Lah bacut ayah. Nyoe berbicara tentang masalah bak riba, yaitu riba fadl. Geupeutambah riba fadl di sinan, yaitu bak masalah qard. Mutang jinoe kejadian ka mufhum lam masyarakat, yaitu gala. Ya, meunyoe gala nyang ka tateupeue lé geutanyoe, yaitu geucok péng sidroe ureuëng, geujok tanoh blang nyang geukuasai ju lé ureuëng po péng nyan hana meurusan sapeue ngon ureuëng po tanoh blang. Inoe na geuboh nan macam-macam cap nyang ka tateupeue cap tée. Ya, jadi geusyaratkan bak watée saát gobnyan geumeuutang nyan, kemudian geubri meu tanoh blang nyan keu ureuëng po péng, ya, deungon geuboh sewa sebagaimana mestinya, nyang saboh. Nyang keudua, geuboh sewa siteungoh daripada nyang keubiasaan. Artinya meunoe, geupeuidin watée geumutang méuh 10 manyam bak sidroe ureuëng, geupeuidin di gobnyan tanoh blang 1000 meter nyan untuk geumeu lé ureuëng po méuh, ya, nyang sewa teutap geuboh lagée gob boh. Nyan saboh. Nyang keudua, sidroe treuk keujadian geubayeue cit sewa, teutapi siteungoh daripada nyang lagée gob boh lagée pasaran. Nyang meunjadi peurtanyaan, nyan nyang atra nyang lagée nyan boh geubayeue sewa trok lagée atra bak pasaran nyang teujadi di lapangan, atau nyang siteungoh jih nyan teumasok keupada riba? Karena bak takalon di sini, sesuatu nyang menguntungkan kepada ureuëng po péng nyan iwoe kepada riba. Teuma bunoe nyang menguntungkan kepada ureuëng po péng, yaitu geubri meu dan geubayeue siteungoh lom. Nyan peue itamong dalam riba cit nyan atau iteubiet? Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Meunyoe meuikat riba, meunyoe hana meuikat, hana riba. Lôn bi meu bak droeneuh. Ngon treuk ka meukalat, nyoe tanoh hana bri lé, jeuet meunan. Nyan hana meuikat keuh, nyan hana riba. Tapi meunyoe han jeuet cok lagi, nyoe ka meukarat lôn. Han jeuet lé meu droeneuh, tanoh plah lôn meu keudroe lé lôn. Oh, han jeuet kali nyan jih, nyan ka teuikat keuh, ka jeuet keu riba. Atra riba bak ikat kon bak leubeh. Meunyoe bak leubeh deungon ikhlas hana peue-peue. Peutang péng keu lôn 1 juta, 1 juta siat. Ka jeuet, treuk tajok. 400 ribèe reuka lôn keu droeneuh. Cit sunat. Sunat bayeue leubeh. Ha. Nyang han jeuet, nyoe lôn peutang péng keu droeneuh 1 juta, bayeue 1 juta sa, tak singoh 1 juta han tabayeue. Nyang ka riba keu dosa. Asai meuikat. Meunan cit ureuëng jok peutang péng bunoe, jok tanoh nyan keu gobnyan, sibagai ikhlas gobnyan lantaran ka geubantu gobnyan, geubantu ureuëng jéh. Tapi bèk meuikat, dalam arti kapan-kapan gobnyan peureulèe keudroe, geujeuet geucadé, nyoe hana lôn bi lé keu droeneuh. Jeuet bak ureuëng po péng? Han jeuet. Meunyoe han jeuet ka meuikat keu riba. Ha. Jadi, memang jih akad. Kheun akad, ikat. Mana akadun nyang meukuah. Bahasa Aceh jih. Terikat untuk mengeluarkan yang lebih itu yang menjadi riba. Adapun memberi lebih itu bahkan cit sunat. Ka geubantu tanyoe, ka geubantu nyan. Ha. Nyoe bacut cit ayah. Na i gampông péng peumakmu gampông. Jadi, na i gampông lôn jok péng peuet-peuet juta. Jadi, untuk jok keu leubeh, hana meusidroe ibayeue han. Jadi, watèe cok péng ikoh awai ayah. Ilakèe ju péng lé keutua 300 ribèe lam 4 juta nyan. Jeuet meunan ayah peue han jeuet? Han, padahai jeuet ikoh-koh péng. Kan ikira keu seudeukah. Nyan péng pun makmu gampông nyan pun, péng makmu gampông nyan lé riba cit. Nyan riba, na riba péng makmu gampông. Tamutang padit lé? 4 juta meusti. Padit bayeue? Bayeue 4 juta cit, tapi syaratkan meuleubeh. Sama dengan tabayeue 4 juta, ijok 3 juta 7 kan? Maka mubalek sagai nyan. Tamutang 4 juta, bayeue 4 juta lé. Meunoe ayah. Sama dengan nyang tamutang 3 juta 7. Nyang payah tabayeue 4 4 juta, sabab ijok péng tanyoe 3 juta 7. Péng ijok 4 juta, tapi yum seudeukah nanti. Lé ketua nyan seudeukah keu gampông. Meunan cara peugah. Asai bèk meuikat seudeukah nyan jeuet. Meuikat mah hai meununjok hai. Oh, asai bunoe akdu, asai akad meuikat nyan jeuet. Riba bak meuikat. Meunyoe hana ikat hana peue-peue. Meunyoe jok seudeukah ikhlas tu hana masalah, bèk meuikat. Meunyoe meuikat nyan sama dengan leubeh awai. Ka leubeh dudoe. Kureueng jok, lakèe bayeue leubeh. Jok 3 juta 7, bayeue 4 juta. Blang. Ka jipeugah nyoe na peue-peue. Glang ayah na suci. Ha, cacing. Oh, glang. Glang, sang blang, ha? Glang, glang. Kan glang, oh. Cacing. Binatang suci kan? Suci. Jadi, anu haji. Tapi hanjeuet pajoh, ha? Meunyoe hanjeuet pajoh, watèe maté na najih. Ha. Meunyoe diri glang, suci. Tapi binatang jih, ha, watèe pajoh, najih. Ha. Meunyoe hanjeuet tapajoh, najih, bangké jih najih. Jadi, meunyoe tapeugah keu ubat nyan, meunyoe hana laén. Oh, ka keu ubat jeuet. Meuubat deungon najih jeuet keucuali arak, apa, ha? Meuubat deungon najih jeuet keucuali arak. Sehingga iek unta jeuet meunyoe keu ubat. Ban bèk peugah haleue iek unta, hana najih iek unta nyan bèk peugah. Iek unta jeuet keu ubat. Sama dengan najih ma'fun an. Najih ma'fun an. Najih geupeumeu'ah. Teumasok glang. Ha, nyang glang ubat tipes kan. Ha? Kiban? Bahan nyang ipakèk untuk bius, ubat bius, biasa jih ipakèk dari jenis narkotika. Nyan kan memabukkan, kiban nyan ayah, na hareuem? Memang yang dilarang oleh pemerintah menyalahgunakan narkoba. Bukan diri narkoba, sebab narkoba dalam ilmu kesehatan memang harus dan jih beuna. Jadi yang disalahkan menyalahgunakan itu bermabuk-mabuk dengan narkoba nyang hareuem. Jadi dalam bahasa fikih, meunyoe benda padat lagèe ganja, nyoe hareuem tanawul kadar memabukkan. Jadi watèe kheun hareuem tanawul kadar memabukkan, kiban cara tanawul? Meunyoe tapéh keu alat masakan, keu bumbu. Nyan dit na barô bingong ureueng watèe geupajoh. Nyang keudinan barô hareuem. Meunyoe sineuk dua neuk aneuk kacang kaseu tapi. Sineuk dua neuk kunyét. Kunyét keumandan mabukkan cit. Pula boh pala. Keumandan mabukkan cit, cit dalam kitab Tuhfah. Tapi nyan teumasok lam narkoba nyan. Kunyét. Nyang meunyoe cok keu bumbu. Ha? Ubena, ha, mabukkan sang dak ubena ki mabuk. Nyan hana hareuem. Tapi meunyoe tanawul taisap atra nyang na dalam kandungan boh pala jih, tacok sari boh pala tapeugöt keu candu, keumudian taisap. Nyan dua goe isap ka mabök teuh, ka hareuem. Dua goe isap ka hareuem. Jadi meunurot cara tanawul, meunan cit ganja. Tapi lam bumbu sang saboh sendok teh hana peue-peue. Saboh kaméng, saboh sendok teh, bukan hana peue-peue, hana mabukkan. Tapi meunyoe tapi ubé rukok punggong nyan, ubé rukok ôn nyan, ka, maksud mabök di sinoe asai ka mansyak mabök peue ya. Malah jih karena kelainan dalam ban peumandangan geutanyoe ataupun dalam peumikiran geutanyoe. Blé, keu awak jinoe, plai. Ka plai. Nyang kadar plai, nyang kadar mabukkan, nyang kadar plai, kan? Ka hareuem. Maka hareuem piep ganja. Piep keurukok. Ha. Meunyoe boh lam sie kaméng untuk mangat rijang lumpok, hana boh bacut. Nah, hana hareuem, bék trok bak kadar mabök, kan. Ni. Cuma beda bacut. Meunyoe jeunèh minuman, saboh titép ka hareuem sabab jih najis. Kan benda padat, benda cair nah, najis. Nah, saboh teuk ayah, lakèe meu'ah. Bunoe meunyangkot deungon peue takheun bi leubeh koh-koh nyoe jih nyan adalah meunyoe roh dalam akad hareuem. Meuseu jinoe na tadeungoe-deungoe walaupun hana takalon. Ibi bantuan lé peumeurintah atau soe-soe nyang bi keu tanyoe sidroe ureuëng, nyoe lôn bi keu droeneuh péng 100 juta, tapi nyoe lôn koh 25 persen. Nyan kiban peue na teumasok dalam hal nyang diharamkan? Sekian, terima kasih. Tiga tu ulang. Bantuan. Ya. Ibi bantuan, meujanji nyoe lôn bi bantuan keu droeneuh 100 juta. Bantuan soe po? Bantuan jih? Bantuan gob. Bantuan peue keuh ata gob atau gobnyan? Ata pemerintah. Ya. Ata po-po bantuan, mi bantuan gobnyan. Lôn neuk bantu droen 100 juta. Ha? Tapi, enteuk neubri keu lôn 25 juta. Masalah apa bantuan lôn? Lôn jok ju 25 juta keu droen, bukan hampir 100 juta neubri bantuan keu lôn 25 juta. Nyoe bantuan lôn. Tapi meunyoe bantuan gob nyang bermasalah. Inoe lôn tukang salur bantuan gob. Keu meunoe, Teungku ureuëng kaya. Nyoe neukalon sigoe padub boh dayah. Ha, padub boh dayah. Dayah kon Teungku dayah neubantu, nyang kheun Teungku. Neubantu dayah that. Padub boh dayah 100 juta. Saboh dayah 100 juta. Dayah geubantu kon Teungku. Empat droeneuh. Ha, dayah geubantu. Lôn jak tu salur tu, droen na dayah na. Nyoe kujok keu dayah droen 100 juta, neubi keu lôn 20 juta. Nyan hareuem cok. Ha. Sebab geuyue bantu dayah Teungku 100 juta. Kata lakèe bak gobnyan, geutanyoe 20 juta. Gobnyan jeuet geubi ata dayah keu geutanyoe. Meunan jeuet geubi ata dayah, ata droe keu jeuet. Ha. Sabab pakon? Sabab program untuk dayah nyoe dayah nyang milék. Hareuem geutanyoe tacok ata dayah tajok keu gob. Pertama. Óh lheueh nyan kheun Teungku lom. Nyoe droeneuh bak lôn. Bak lôn gaji neuh. Bèk lakèe-lakèe bak ureuëng nyan. Ha, meunyoe lakèe kudrop neuh. Ha. Ha. Maka, ya, geujeuet lôn tanyong, soe po ata bunoe. Meunyoe ata pemerintah Teungku, bèk ilèe nyang 25 persen. 5 persen hana beutôi tapeugöt laporan, idrop deuh. Peue makna? Hareuem, hai bi. Hai meunyoe idrop kan jua. Mana tacuri idrop deuh. Nyang keujeuet keu bak lôn le ureuëng jak jok péng, na 3 miliar, ya. Na ureuëng jak jok 3 miliar. Ilakèe pulang 15 miliar, 15 persen. Nyan 15 persen ilakèe pulang, lôn tanyong ho lôn pasoe. Ho neupasoe. Kan lôn pasoe, jeuet lôn pasoe, di ateueh nama amilan droe dalam laporan. Eh, hanjeuet. Hanjeuet hareuem lôn peugah. Meunyoe jak pasoe peue ibloe seumén, jak jok keu droe, nyan ka dosa lôn. Peue awak meusulet lôn, ata gob, peue gob. Hai dayah sagai lôn. Phon mai jak cok péng gob. 3 miliar, na jadi jok keu lôn. Sabab pakon? Sabab yue pasoe laén, yue jok keu jih. Jadi seulama mantong taseumeungeut, nyan hareuem. Keujeuet keu dona pokir, ha, ilôn ka lheueh lôn peugah uroe nyan, keujeuet geutanyong lé ureuëng Sigli ka lôn peugah ilôn. Meunan cit lôn tanyong, jeuet talapor, jeuet tapeuék laporan. Han peugah, nyoe han hareuem. Oh, nan tagan jaweueb peugah. Ka ipeuék lam koran ka karu. Ha. Tapi hana saur mat dah. Oh, meunyoe geujok péng Teungku jeuet, cok, hana masalah. Biar geucok ata dayah. Cok ata dayah hareuem, na Teungku bangai. Kecuali geujok péng gobnyan, tu geucok gobnyan bak dayah, sabab nyan teumon isi. Nyan dah, tangkoh hana tu'oh keu partai. Nyang peureulée meunyoe jeuet tapeugah laporan, haleue, meunyoe han jeuet tapeugah laporan, hareuem. Nyang onan sagai. Sama dengan peungeuet pemerintah. Peungeuet pemerintah, saban lagée penguasa, ya. Baik gobnyan haleue geujok keu geutanyoe dan hareuem, maka hareuem tapeungeuet. Pajak jeuet. Pajak memang jeuet tapeugah laporan. Pajak 10 persen. Peue saboh treuk? Berapa? Konsultan 5 persen. Itu na dah peuék. Pokok jih na peuék deh. Bék bloe seumén 100 bosa. Seumén hana tajok péng gobnyan. Nyan bék. Bék panyang-panyang that neupiké. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayah, bacut tanyong, Ayah, bak mengenai tentang sidroe ureuëng ka geumeurumoh tangga, alèh nyan nyang agam malée geuh. Jadi geucok sperma daripada agam geusuntik bak peurumoh geuh sehingga na aneuëk. Jadi nyang peureulée lôn tanyong, Ayah, kiban huköm si aneuëk ho geunisbah nasab dan kiban huköm geupeutamong sperma deungon hana hubungan badan. Dalam kitab nyang na geupeugah, bila peurumoh droe teuh geujak manoe, geutamong hamam, geukalon mani lakoe geuh ka teutetes bak aleue hamam, geucok geupasoe dalam kandongan jeuet aneuëk seubeue bansa. Nyang keu nas ibarat jih mungkin uroe nyoe han po seutôt, tak seutôt. Seubeue bansa. Ha, berarti, ha, meucok ngon alat jinoe pun seubeue, tapi syarat peurumoh droe geupasoe lam rahim peurumoh droe, rahim thot. Hanjeuet peurumoh saboh geupasoe lam rahim peurumoh laén, nyan hanjeuet. Ka laén kandongan. Mana jih meunoe? Tasuet, peue indung telur bak sidroe peurumoh. Tatarek mani geutanyoe, tapasoe lam tabung, kemudian tapasoe bak ureuëng inong laén, nyan hanjeuet. Peue cit, indung telur gobnyan tapasoe mani tanyoe, tapasoe lam rahim gobnyan ju. Ji indung telur gobnyan nyan. Nyang droe tanyoe sot peuraya. Ha, nyang droe tanyoe ata lakoe man ditarek ngon jih kan? Dipasoe bak peurumoh kan? Ha, nyan hana peue-peue. Sama lagée meurumpok peue? Meurumpok lam kama manoe-manoe. Cok geupasoe lam rahim lé droe keu ureuëng inong. Hana peue-peue, hana peue-peue. Daripada doktor. Man doktor beda agam tu. Nyang ka laén cerita. Ha. Meunyoe hajat that treuk, hana nyang inong mungkin ka jeuet cit kan, nyan ka cerita, ka surah nyang laén. Ha. Kan nyan ayah termasuk secara hali peue ata hareuem ya, ayah? Kan maksud jih kan mani ureuëng agam nyan na secara hali geuteubiet, na secara hareuem pun termasuk ata hareuem tu. Geupeuteubiet nyan na seubeue bansa cit nyan hareuem, hareuem peuteubiet mantong. Sabab meunyoe masalah mani, peuteubiet mani kan na jalan droe hareuem. Lagée teubiet mani ngon jaroe. Yunani, onani, bu, oni, bu. Onani, ya. Ha, nyan hareuem nyang peuteubiet mani. Adapun mani gobnyan tapasoe lam pruet inong hana masalah. Bacut, bacut, ayah. Ya? Beutôi mat tu ya. Ha, mani muhtaram. Meunyoe taroe na nyang makruh kan? Kan ngon zina, nyang ghairu muhtarim ngon zina. Meunyoe ngon jaroe droe, keunan pendapat nyang makruh kah? Onani keunan huköm makruh. Berarti hana ghairu muhtarim mutlaqan. Kiban? Jaroe peurumoh haleue. Meunyoe droe-droe hareuem kan? Tapi dia pendapat nyang muktamad nyang sidroe-droe teuhareuem. Na pendapat makruh, na pendapat mubah. Assalamualaikum, Ayah Bacut. Bèk mani zina, bèk mani zina nyang ka jeulaih hanjeuet, kan? Nyoe masalah bloe-peubloe bacut, Ayah. Di bak kamoe deh di gampông na sebahagian toke praktek bloe-peubloe meunoe, Ayah. Bak kamoe bloe pisang deh. Jadi bloe pisang nyan lé ureueng geuba keu mu-mu keunan bak toke. Kadang watèe geubileueng mu nyan keu tuntun ka lheueh geupupre lé po. Jadi lé toke enteuk meuseu lam 100 isi, pupre lom saboh isi, ipupre lom 10 boh isi. Jadi meuseu na pisang 100 boh isi, nyan lé toke pupre laén lom 10 boh isi teuk. Lé toke nyan hana ibayeue pèng keu po, tapi jih keu toke Jakarta ipeubloe. Nyang peungeuet keu nyang ghurur. Ghurur. Nyang koh nyan hana maksud tertipu, tipuan, nyan tipuan dalam jual beli. Nyan bagi ureueng toke deh lazim lagèe nyang meubloe. Bagi ureueng peubloe nyan pun hareuem, Ayah, karena memang nyan ka bantu maksiet kira. Ya? Na kira bantu maksiet nyan. Kan hana jalan geupeubloe laén kadang. Itu ke laén lagèe nyan. Ka hanjeuet terikat. Cuma meunyoe ka ikhlas geutanyoe tapeubloe, ka ikhlas cok, ha? Hai saban cit meunoe. Gobnyan geukoh 10 isi. Tapi geubloe 10.000 saboh isi. Igob ibileueng man 11 boh isi, ibloe 8.000 saboh isi. Padahai jumlah murah cit. Mangat tapeubloe keunan nyan ka reda ka jeuet na. Geukoh, yum jih cocok. Lé geukoh dinan, yum jih cocok ngon ureueng hana koh. Ha, ka reda tanyoe tapeubloe keunan. Ha, adapun cit lagèe haba bunoe, hana soe bloe ju. Jadi, meunyoe ka makruf, wah, meunyoe ka makruf, ka tameureda-reda. Penting ureueng peubloe beureda, beujeulaih. Gobnyan meunyoe geubloe, nyoe geukoh, keupeue geukoh, takot na nyang leubeh ateueh saboh-saboh. Hai lam 10 boh isi saboh, lam 100 boh isi. Ha. Kiban? Kanoe. Ha. Tapi hana meudum manoe nyan. Nyan lagèe bunoe cit. Meunyoe geutanyoe ka makruf, dalam arti ka, jih harus taradhi, harus tareda. Tapi meunyoe apabila taneuk peugleh han lôn tem ilôn, bèk tabloe gobnyan. Meunyoe ka tabloe gobnyan, berarti ka reda. Jinoe ka gobnyan hana geutu'oh padum manoe lam halia. Tapeugah laju lam pasaran. 10 persen. Nanti soe nyang le anoe, ka keuh lagèe haba nyan ju. Ka keuh laba gobnyan, nyang ni anoe, nyang bèk saboh anoe, untuk bak kali koh 10 persen. Nyoe ka koh 10 persen, taruah ju anoe, dan saboh seukrup. Nyan jeuet jih. Seluruh bloe-bloe rupanya nyang mumu-mumu geuh nyan, nyang bloe-bloe mumu geuh nyan mandum na koh, koh persen. Noe peubloe pineung 4 persen. Peue ureueng bak neuk kira, oh. Noe padé imueng moto. Lagi apa nyan? Ka jameun lagèe nyan. Oh, watèe bloe keudéh ka geubileueng? Kan kadang hana lé cok laba lé. Penting-penting tanyoe beureda. Meunyoe hana reda jeuet. Tampat-tampat nyan kan tika jeulaih kan nyan. Inoe ilôn 9 boh isi lôn kira 10. Bèk meunan neupeugah. Saboh mu ju neubloe padum bunoe. Padum 9 boh isi neukira 10. Memang mangat sah, bèk haji. Tanyoe ka reda lagèe nyan. Hanjeuet tabloe 9 boh isi takira 10. Pakriban 10 boh isi takira yum 9 laju. Nyoe pisang lôn 10 boh isi lôn bloe keudroe deungon hareuga, meunyoe 9 boh isi bunoe, meusti 9 ribèe. 10 boh isi, 10 ribèe. Gobnyan geukira 9 ribèe. Tabloe aju 10 boh isi 9 ribèe, ka abéh urusan. Ha, jadi nyan hana jeuet keu nyoe koh-koh nyan hana lam kitab. Teutap hareuem. Jadi makna jih dinoe aju yum neubloe. Padum timang pineung. Kali geutimang lhèe koh padum yum neubloe. Hai yum pineung kan nyoe siton. Siton 3 ribèe, 3 juta 500. 3 ribèe teungoh yum pineung sikilo. Siton 3 juta 500, man pakoh 4 koh 100 kilo. Ha, jadi jeuet 3 juta 150. Siton jeuet 3 juta 150. Tapi yum 150, nyan nyang jeuet. Ha, geubloe laju. Siton pineung nyoe ka lheueh takoh keu susut, yum jih 3 juta teungoh, 3 juta 150. Nyan. Saban lagèe ureueng meukat méuh, nyang meukat méuh payah that nyoe. Nyoe koh, peue koh? Kon susut. Koh keungkoh. Pi bai koh keungkoh ilôn. Nyang na tamah keungkoh, meunyoe koh keungkoh hana. Hanjeuet koh keungkoh. Maka ureueng peubloe méuh nyoe, yum méuh padum lôn bloe lôn 1 juta teungoh, 2 juta teungoh simanyam. Tapi koh keungkoh 100 ribèe. Koh keungkoh 50 ribèe, jeuet 250. Nyan hanjeuet. Peue koh, sabab hana koh, peue koh. Koh peue? Bloe aju 2 juta 450. Meugeue keu laba 50 daripada. Nah, keu laba 50, bèk keungkoh. Nyan hanjeuet, koh-koh hanjeuet. Hai peugah bak ureueng meukat pisang nyan. Ilôn reda, seumaroe reda, bèk, bèk lagèe nyan cara bloe apa. Ha, bèk ya peubloe 9, 10 aju, yum 9. Ha, nyan hana tuha bloe laén. Ha, bileueng ju 10 peue ya koh-koh 10. Ataupun jeuet cit malée seudeukah nyan, seudeukah berarti saboh isi. Dijok keungkoh seudeukah lôn keudroe saboh isi. Tapi nyang ubé buet antara din, ka reda nyan ka sah bloe. Nyoe saboh teuk ayah, nyoe ka tadeungoe lafai hazihi uziyah, ka lheueh tadeungoe nyan jeuet keu khabariyah. Na ureueng tanyong bak lôn, pat ibarat jeuet keu khabariyah, sedangkan nyan ka teutakyin. Nyang gohlom rumpok peurmati nyan memang na lôn deungoe abu-abu. Abu, bak. Abu-abu na lôn deungoe, cuma teungoh lôn selidiki bak ureueng nyoe laén sikalon, pat ibarat bak abu, hana tanyong langsung bak abu pat ibarat. Takot ngamok tu. Ngamok budi ya. Lôn ka tawa di gampông. Enggak. Enggak. Nyan ni je jaweueb inoe lôn rumpok ibarat. Pada setiap ilée mungkin na ibarat-ibarat bak abu. Tapi puang ka patin tu lagèe lôn peugah. Pada setiap pada tanyong bak abu, gua galak kita tanyong hukum bak abu galak ke? Tapi meunyoe tanyong pat dalil pat nyan ka beungèh ni. Na soe hana tanyong, hei, wajaweueb lé keu kita nyang dalil tanyong nyoe, tanyong jih baru kan. Memang nyang Wahabi nyan, tanyong tadi ka Wahabi deh, tanyong pun nyang dalil. Peugah lé teungku ka taterima laju lé. Ha, cuma nyang masalah jih, lagèe nyang teuingat lôn dikheun hadhi nyan kan ta'yin. Ta'yin lahir jih ta'yin. Jadi ta'yin sesuatu untuk sunat cit wajib. Ta'yin sesuatu untuk nyan, nyan lafaz dari lafaz. Cuman na permasalahan nyang iradah ikhbar. Ikhbar iradah. Iradah, ikhbar iradah. Nah, nyan peue keu keureubeuen nyoe. Meukeusud jih nyoe lôn nak keureubeuen, tapi gohlom tajadikan, makna jih gohlom tajadikan. Nah, meukeusud nyoe, gohlom ta-insya untuk keureubeuen. Baru tarencana, iradah kan? Tarencana. Kadang-kadang tu peureulèe keu aneuk miet. Ka tapeubloe lom. Jadi hana jazam tu tajadikan nyang keu keureubeuen. Ha, nyan jawaban tu ata nyang taneuk bloe, ata nyang gohlom jazam, gohlom na insya kheun. Nah, tapi nyang ubé buet menurut ingat lam teulapeh lé, meunyoe teunama diri lafaz secara itlak nyan ta'yin. Tapi meunyoe ta meukeusud lagèe bunoe gohlom jazam, na ta iradah keu ikhbar antara malam gohlom jazam nyang baru hana ta'yin. Ha. Insya Allah. Lam Tuhfah wa kheun hadhihi udhiyatan yanbaghi an yakuna mahalluha ma lam yaqsidil ikhbar. Fa in qasadahu hadhihi syata allati uridat tadhiyah biha fala ta'yin. Nyan kheun Said Umar. Jadi nyang na bacut. Ya, perbedaan menurut pemahaman lôn dengan nyang sampai labu. Peugah ju glah-glah. Meunyoe ilôn meunyoe takheun hadhil udhiyah secara mutlak, hana takasad ikhbar, nyoe ta'yin. Takasad ikhbar baru hana ta'yin. Maksud jih rencana taneuk sie. Halom pasti tasie. Artinya, mana takasad ikhbar hadhihi syalati uridu tadhiyah. Ulôn kehendaki untuk lôn jadikan keu udhiyah. Jinoe kalau lôn jadikan, bukan takehendaki lagèe nyan. Ha, jadi, mahalluhu ma lam yaqsidil ikhbar. Jadi, meunyoe ma lam yaqsidil ikhbar, asai ta itlak berarti ta'yin. Nyan mafhum lôn. Nah, cuma kadang na ibarat laén nyang leubeh luwah lom mungkin Abu kan. Kadang-kadang lom, maka ilôn hana jeuet kheun. Ha, ya beutôi. Nyang bak lôn lah nyang ubé nyang kalon rumpok nyang barat lé. Meunyoe takheun hadhihi udhiyah, ta'yin dan jeuet keu wajéb. Kecuali takasad nyoe adalah sebagai berita. Dalam arti na kasad lam até nyoe hana lom pasti. Tapeugah mantong. Kon ka tajazam nyan udhi. Meunyoe tajazam nyan keuti keu kurban, ka ta'yin. Nyan nyang laén ibarat kitab. Meunyoe na kasad ikhbar nyan. Tapi meunyoe itlak, ta'yin. Biasa dan jaweueb itlak. Ha? Meunyoe ka na lam iradah ikhbar, sampaian takasad ikhbar belum. Cika. Tika nyoe jinoe ku tika kurban. Jadi geupeu'ah watèe wakilah kan? Watèe wakilah, watèe doa, hadhihi udhiyah minni. Ha, nyan kan, hana wajéb, hana peulazem, sabab memang ka kasad. Tapi meunyoe tigah bak ureueng, ka jeuet keu bahaya ureueng tanyong, peue tanyong teuh gob, meudarat gob. Peugah siat hana peue lé teumanyong tanyong. Tatanyong nyang peureulèe, hana peureulèe pun tatanyong. Sabab bak teumanyong nyan nyang meukarat gob. Nyang lagèe nyan. Nah, kon peugah-peugah teupeu ka tatanyong, na'am ikeu sikrek kan. Ya. Nyan Said Umar. Kon Said Umar no, Said Umar. Teungoh teubiet tadi. Balik lagi. Ha, teungoh teubiet tadi. Nyan na cit di bawah pertanyaan, apakah kalau lôn rumpok ibarat, meunyoe hana takasad insya. Abu peugah meunyoe hana takasad insya, han ta'yin kan? Tapi nyang kalau rumpok ibarat, meunyoe ta itlak ta'yin, kecuali bila takasad ikhbar. Ya. Insya. Insya. Ha, karena geupeugah lam kitab nyoe. Ha, sabab memang jazam. Memang ka geujazam. Memang meunyoe ka geujazam keu si kurban, ya insya. Tapi meunyoe na mantong rencana, mantong rencana. Mana rencana? Yuridu, arada, yuridu, yuridu rencana. Rencana mana kalau kupastikan. Meunyoe nyoe ata ka jazam pi rencana, ya, rencana jazam keuh na. Rencana cit, tapi meunyoe yuridu, tadhiyah. Fa in qasadahu hadhihi jayyah. Alladzi nyan baru hana ta'yin. Sabab kaya inoe watèe takheun hadhihi udhiyah, nyoe ta'yin. Mahal jih meunyoe hana takasad ikhbar. Jadi geuistisna kasad ikhbar, baru hana ta'yin. Ha, nyang muwaham, memberitahu sinan hukum jih meunyoe ta itlak ta'yin. Nah. Ya, wallahu alam. Kalian la ilm, lalu kalian mak baru nyoe. Hana kira. Hana kira. Hana kira insya. Sabab teupo leumo keureubeuen, talong wah. Sabab leumo keureubeuen, nah, arti jih leumo nyang geukeuneuk sie keureubeuen jeuet. Leumo nyang ka lheueh tajadikan keu keureubeuen mantong jeuet cit. Ha. Di ureuëng tanyong nyan kan, ha, kan, mau dah kena talong mantong, hana peue-peue. Jadi hana tatakyin jih keu keureubeuen. Jadi takyin nyan seubeuna droe kon lé masalah keureubeuen nyan. Ya, nyan bab jih, na nampak na ibarat laén lom. Seluruh atra nyang sunat, jika tatakyin jeuet keu wajéb. Péng 1000 rupiah langkeh, nyoe seudeukah. Nyan ka wajéb. Hazihi sadaqatun, nyoe péng nyoe keu seudeukah. Tapi meunyoe tameukeusut, nyoe keu seudeukah, ti lôn meuseudeukah keudeh keu ureuëng gasien, lôn neuk. Gohlom tu, gohlom tameuseudeukah. Tapi meunyoe takheun hazihi sadaqah, lafaz jih ka takyin, ka wajéb. Wajéb meuseudeukah. Soe-soe meuseudeukah, seudeukah. Pokok jih nyan hana milék lé geutanyoe, ka gadoh. Ka tameukawen, péng nyan ka tatakyin keu seudeukah. Wajéb jok keu gob. Nyang keu jih keu, meunyoe peureulée-peureulée droe ni péng bak gob, di kalimat péng lagée nyan bu péng nyang keu seudeukah, nyoe ikheun nyan ka takyin. Yo, jok keunoe, ya, ka wajéb neumeuseudeukah. Mantong laén seudeukah lôn tanyong, keu lôn nyan seudeukah. Kiban? Nyang keu meunyoe meukeusud jih reuncana, reuncana. Ha, gohlom reuncana keuneuk sie. Nyang keu meunyoe reuncana. Jadi reuncana keuneuk sie keu mulod biasa, kan reuncana keuneuk sie keu mulod. Reuncana keu khauri mulod. Teuma nyan mantong sie nyan mantong reuncana. Ha. Hanjeuet, bèk na lafaz. Wakalah harus na lafaz bak muwakil. Walaupun hana lafaz bak wakil. Hana ikheun ka qabiltu, hana peue-peue wakil, hana peue-peue. Teupeu mantong ka jeuet. Geutanyoe payah tajok péng, nyoe pat péng, 2 juta siteungoh. Lôn wakilah bak droe neubloe 1/7 leumo. Jadi bloe leumo, bloe kaméng, bloe saboh kaméng. Lheueh nyan lôn wakilah bak droe untuk neuuroh keu keureubeuen. Neuuroh ju keu pulang urosan bak uroe nyan, wakil ju. Urosan peue geusie keudroe, peue geusie bak gob, urosan ngon nyan ju. Nyang keunan wakilah keu keureubeuen, wakilah keu bloe. Ha, sabab syarat wakalah beumaklum beuna, beumaujud muwakal fih kheun. Beumaujud muwakal fih keucuali tab'an. Nyan jeuet hana maujud. Nyang geucontoh jih nyang keu nyan. Geucontoh kitab, nyoe pat keubiri neubloe. Nyoe pat keubiri lôn sa lôn wakil bak droe neupeubloe, péng jih neubloe leumo. Tajok keubiri saboh kawan, tabloe péng, tabloe leumo. Péng untuk bloe leumo ka maujud gohlom kan? Tapi jeuet lantaran ikot bak nyang ka maujud, dah keubiri, nyan ban geupeugah lam kitab. Maka bila tajok péng untuk tabloe leumo, nyan tasie keureubeuen, jeuet. Lantaran sie keureubeuen, walaupun kaméng gohlom maujud, tetapi, ataupun leumo gohlom maujud, tetapi péng ka mau. Pat péng neubloe 1/7 leumo, óh lheueh nyan neusie keureubeuen, baik neuyue sie keudroe ataupun neuyue bak gob dan neuyue bagi. Ka habéh urosan nyoe wakilah. Nyan dah hana meurumpok tanyoe lé singoh ka beureh, hana peue-peue lé. Tapi beuna lafai nyan sigoe. Kon lagée nyan, tarék-tarék aju péng, ha. Ha, nyan saban lagée boh kifarat, nyang keu jikheun lé awak Wahabi, boh kifarat nyan ibadat rekayasa. Memang rekayasa. Acok saya breueh bak pabrik jih. Ya, peuduek breueh nan soe acok hom, po breueh hom. Aduh, dah teungku-teungku duek pat kifarat cok itu sapo-sapo. Nah, ya, yo cok pinyoe breueh gobnyan hom ka kheun lé ureueng laén ju. Cok sapo, tulak ju, tulak tu. Nyan rekayasa. Nyang ka rekayasa meumupo milék breueh phon, meumupo milék breueh keu sinoe. Ngon keu sinoe lheueh. Tupo breueh phon. Keu soe geuboh. Soe nyang tulak. Keu soe sinoe lheueh. Soe nyang bagi breueh nyan. Nyang meumeusoe. Sabab nyan buet-buet amalan ureueng gasien. untuk berbuat taat kepada sesama ureuëng gasien. Ka ipeubuet lé, ka irekayasa lé ureuëng kaya. Tapi nyang geubeujeulaih. Nah, geubeujeulaih. Dalam arti beujeulaih nyang leubeh neucok keudroe. Neubloe leumo kadar 12 juta, nyang leubeh daripada urusan neucok keudroe. Péng nyan. Jadi tawaki tajok péng 2 juta siteungoh, singoh. Ha. Nyan jeulaih. Meunyoe apabila nyan payah jeulaih, meuhana geupeugah nyang leubeh keudeh bunoe. Nyan geupeugét pengumuman keupada ureuëng nyang wakilah nyoe, leumo lôn bloe uroe nyan, na leubeh péng kamoe 1 juta, kam jieb ié. Oh, hanjeuet kheun sidroe, payah pulang. Pulang hak gobnyan. Ya na. Hai tadan idin jeuet, tapi ureuëng beutaturi. Nyang taturi beutadan idin. Hanjeuet tadan idin meunan gasoe ureuëng hana taba ulée keu. Ha, nyan tadan idin nyan beumakruf. Hai péng 14 juta, leumo 12 juta ka makruf, bék tabloe leumo 8 juta nyan han geuidin. Hana peue tadan. Péng 14 juta tabloe leumo 8 juta nyan han geuidin, hana peue tadan. Man tabloe leumo 12 juta, keu biaya 2 juta nyoe jih kan. Ha. Nyang keu lagée haba lôn peugah bunoe, ureuëng beumeuri buet meuingka makruf. Lanjut, wallahu a'lam bishawab, wa ilaihi marji' wal ma'ab.